Mo video o nukho na chwla bisna o rokojak, bwrwi chwlani saka o kajak. Aboni pore hwnkhe o chwla bai o bwrwi tamo lai khena horo norok bo sai mano. Mane buji di ta norok buji di. Nok rok lepa phuru hai hai chat chat khe lepai diba, bwrwi miski bai thaske nok lepai diba. Hai khe borok lepai tonglaio. Durga puja ni hor da abo to saimanya but tang khe lepai tonglaio borok. Naidi ta chwla chuki o rokojak, chwlani saka o bwrwi kajak, hwnkhe huipre tonglaio. Enda khe tamo huipre tongla, amo ta saimanya ta khe huipre tonglaio. Buji di, buji norok bo bujina khlai di. Hwnkhe haini hai Durga Puja last ni dino 11ta 52 o charjon pachjon bwrwi rok pura mwsalaikha. Mwsama to mwsakha, kaham khe mwsakha, dress hot bara bara kanwi mwsalaikha. Ang bo bono mwsamungno chajak khe. Hwnkhe borok mwsamungo borok to mwsakha, gan bai milwi mwsakha. Hai phano boni o bwrwi rokni o bukhukni sobdo tamo wngkha norok kaham khe video khwnai naidi. Ang sere no, ebo bwrwi naithok hot hot sexy khe pura Durga Puja bwskango tinjon charjon khe mwsai tongo hwnwi ang no sere no rwngmo video o nukho na. Hwnkhe o camera tisanai hwnkhe o bwrwini bukhukni sobdo khe tamo wngkha hwno abo. Tamo mendra jat wngkha hwno biya sobdo. Mane bomo hai sobdo wngkha norok bo video nugwi saimankha na. Saimankha ang kisa sai khwnai rwno o camera tisanai o bwrwini bini bukhukni sobdo wngkhoro CIPAK. Omo hai sobdo wngkhoro norok saimankha na tamo sobdo wngkha, tabang direct direct salia tei ko. Hwnkhe buji ta buji di. Mwsakhe mwsakha, pura mwsalai de, mwsama naithok khe, tamo bwkhe aro jema tamo ta bwtwi sobdo wngkhoro abo hai re o bwrwi rokno ta. O osani horni 12ta rogo aichuk rogo bolong rogo thangwi kamchwlwi rogo harok, lai bwlai rok, chwla bwrwi rok letha pora nangwi phainai rok tei gotani phung khe bini masa mwswng ta are nini ri nwng ri kwtal chumui thangmani tamo ri moila wngwi phaikhe tamo nini ri a frok rogo tamo lai bwlai gula rok tamo haising rok nang phaikhe tamo ri rok letha pora nang phaikhe rok hinwi hinjakjak tei ko. Ani uansukma kamtwi rok tei ko norok uansukma bwtwi semiya ta kha je ang je samani je nukmani koyekta jona abo ang serikha. Nugwi no sao, khunju bai khwnawi no sao, koyek jona ta joto bono to nukya. Be sala tabo tabo. Ut pua. Pura party girl bwrwi se ble. Ang je bono bukhukni sobdo khwnani yamani pura party girl bwrwi. Beer bottle sa se khairiwi, jono bottle sa thaisa khairiwi o bwrwi rokno. Pura lepai mamle. Lepai mano party girl bwrwi bwle pura kwlwk kwlwk ta hwno. 17-16 bosorni boyesni bwrwi rok. Pura lepana khe thasta hwno, pura party girl se hwnkhe beer thaisa khairi khe phek khe pura lepai mankha ta hwno, pura lepai mankhe. Raja tamo ang khamtwi rwmaya hwno. Ang lepana hwnmani. Agoi, mane ang to lepaio. Oin salak to, oin salak khe lepao, ang khe lepana rok. Ang khe sokre. Haiphano ang bo magrang mankha le. Magrang rok mankha khe to lepanani. Naya, nabo, haiphano, mane, ang lachi wngkha, torikha.